Moie léif Leit dobaussen, mäin Numm ass Jérôme Lulling. A menger klenger Sendung Lëtzebuergesch léiere gi mer haut de Banannejupp besichen. Moie Banannejupp, wat méchs de? Moie Jérôme, ech iessen e Stéck Pizza an drénken e Glas Orangejus. Gudden Appetit! Merci! So, Banannejupp, do läit een an dengem Bett. Wien ass dat? Dat ass mäi Monni, de Bananne-Jos. Hien ass op Besuch. Hie schléift nach. Chut! Oh hei, a wien ass dat dann? Moien Actarus! Salut Banannejupp, weess du wou de Goldorak ass? Jo, deen ass a mengem Büro. Goldorak, komm heihinner wann ech glift, ech brauch dech fir eng wichteg Missioun. Ok Chef. Oh hei, eng Spann! Ii, ech haasse Spannen! Géi fort, allez! So, Jérôme, weess du wou mäi Ball ass? Jo, ech gesinn däi Ball. En ass net an der Kichen an och net an der Stuff. Ok, ech gi mol an d'Buedzëmmer an an de Büro kucken. Hei ass en net, hei och net, um Späicher ass en och net. Dach, däi Ball läit hannert der Tëlee. Ech weisen der en. Villmools Merci. So, Banannejupp, géi lo deng Pizza iessen, soss gëtt se kal. Ech loossen dech elo. Bis geschwënn. Äddi a bis geschwënn. Moie Banannejupp, wat méchs de? Moie Jérôme, ech iessen e Stéck Pizza an drénken e Glas Orangejus. Gudden Appetit, merci. Dat ass elo d'Textanalys vun deem, wat mer elo grad héieren a gesinn hunn. An do ass jo elo eigentlech näischt Besonnesches. Wat méchs de oder wat méchs du oder wat mëss de, dat geet alles sou. E Stéck Pizza, e Glas Orangejus. An dann. So Banannejupp, do läit een an dengem Bett, wien ass dat? Dat ass mäi Monni, de Banannejos, hien ass op Besuch, hie schléift nach. Pscht. Jo, hei muss der natierlech oppassen op d'Positioun, gell? Ech weisen iech dat do. Do läit een. Quelqu'un an dengem Bett, dat ass eng Positioun. Wien ass dat? Jo, dat ass de Bananne-Jos. Hien ass op Besuch. Il est venu, entschëllegt, il est venu me visiter oder hie schléift nach. Also hie schléift nach, dat ass d'Verb schlofen. Il dort encore. An dann. Oh hei, a wien ass dat dann? Moien Actarus, Salut Banannejupp, weess du wou de Goldorak ass? Jo, deen ass a mengem Büro. Goldorak, komm heihinner, wann ech gelift, ech brauch dech fir eng wichteg Missioun. Ok Chef, an hei hutt der erëm eng Kéier eng Positioun a mengem Büro, Dativ, Büro ass männlech. Wou ass hien? Dat ass keng. Beweegung, 't ass eng Positioun. An dann deen nächsten. Sou, jo. Oh, hei eng Spann. Ih, ech haasse Spannen. Géi fort, allez. Bon, hei ass just de Vocabulaire, eng Spann, dat ass weiblech. Jo, an dann, wéi kommen ech da elo hei erëm eraus? Ah, so, entschëllegt. An dann. So, Jérôme, weess du, wou mäi Ball ass? Jo, ech gesinn däi Ball. En ass nach net an der Kichen. En ass net an der Kichen an och net an der Stuff. Ok, ech gi mol an d'Buedzëmmer an an de Büro kucken. Hei ass en net, hei och net, um Späicher ass en och net. Jo, dat ass dann och erëm ganz interessant, well en der Positioun. Also wou, u, an der Kichen, dat ass weiblech, en ass net an der Kichen, en, dat ass fir de Pronom, also fir de Ball, an och net an der Stuff, dat ass och weiblech. Ech gi mol an d'Buedzëmmer, dat ass natierlech erëm eng Beweegung, Akkusativ, an ech ginn an de Büro, dat ass zweemol an, an, et, dans. An hei um Späicher, dat ass männlech an dat ass erëm eng Positioun, also Dativ. An dann deen nächsten. Sou, dach, däi Ball läit hannert der Tëlee. Ech weisen der en. Villmools Merci. Hannert der Tëlee, derrière la télévision, dat ass erëm eng Positioun an d'Tëlee ass weiblech. Ech weisen der en. Dat heescht also de Ball. Villmools Merci. An dann, jo, so, Banannejupp, géi elo deng Pizza iessen, soss gëtt se kal. Ech loossen dech elo. Bis geschwënn, Äddi a bis geschwënn. Déi Banannejupp, jo, géi, va, lo oder elo, dat ass egal, maintenant. Soss, dat ginn ech och dacks gefrot, sinon, otherwise. Gëtt se kal. Ech loossen dech elo, je vais te laisser, bis geschwënn, à bientôt, Äddi a bis geschwënn. Dat war also eise klenge Besuch beim Banannejupp an dem Banannejoss. Elo hu mer déi zweeë kennegeléiert an da weisen ech iech elo nach zum Schluss meng Kontaktadressen. Hei nach meng Kontaktadressen, www.exercice.lu, grammaire.lu, youtube.com/luxdico, facebook.com/lulling. Villmools Merci fir Är Opmierksamkeet. Au revoir.